Ar nimte abu atem do direct abu hawai abu patra jitin pura ating bagi bagi tim pura abu hawai tim pura dabi mena ating para. Ranjita Sanya, Rema abu Odisha re pratham bhasha houchi Odia, enka abu Ho bhasha houchi dwitiyo bhasha manyata nameka mente lagu rasa ge adayana. Ando enete chilke china abu prothom to Anganwadi kore school kore parhao ko tana prothom sreni re, prothom karyo. Parhao ko tana chilke jo Patna block, emite abu Harichandanpur block, inate eta mata hujuken hagada misiko, abu Ghatgaon block tate, seven ge Disom Doho Sabha Narsal akhra tate johar ge. To abu kota University khula Keonjhar district, parhao lagi, Ho bhasha parhao lagi. Disom Doho Sabha Narsal akhra ren dubung gomke akingo, enlo to hujuken ko akingo ge. Johar ge. Kento, mido suchona. Esu esu bhiti minting, abu lo tikin taikina, juri len tikin tailen taikina, Ranjita tai tikin, ataka tikin tising rally re jimin pura hoko hundi jumure kina do jimin pura rasa adi kre abu sait torang abu kaka tising abu hut ge somino ko aimia ko mente, nimteng jokin abu lo tikin tailen taikina Ranjita tai tikin akinya mocha te bu aim kre, akinya jimin pura jete lo sating kre te ando renge rabang ko sobin sating kre te tising nen rally re kin dub mise kene chi abu nen rally te tikin huju bita kana chi abu en lika sobino ko jibon ko nelkan ulu ko huju ten ke chi abu Ho hayam lagi te Ho bhasha lagi te sobino ko jibon ke nelkan janagar ko ᱜᱤ ᱛᱟᱱ ᱱᱮᱞ ᱠᱟᱱ ᱩᱲᱩᱜ ᱠᱚ ᱨᱤᱠᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱟᱭᱟᱨ ᱯᱟᱛᱮ ᱫᱩᱞᱟ ᱵᱚᱱ ᱱᱮᱞ ᱠᱚᱣᱟ ᱟᱸᱰᱚ ᱟᱭᱟᱨ ᱯᱟᱨᱮ ᱪᱤᱢᱤᱱ ᱪᱤᱞᱤᱠᱟᱱ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱠᱚ ᱨᱤᱠᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱠᱩᱭᱟᱢ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱟᱵᱚ ᱦᱚ ᱦᱟᱡᱟᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱸᱰᱚ ᱦᱚ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱵᱚ ᱚᱥᱴᱚ ᱚᱱᱩᱪᱷᱮᱫ ᱨᱮ ᱟᱸᱰᱚ ᱥᱟᱢᱤᱞ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱵᱚ